Hamjakna sheleke ta hamjakdi ana sajagya khe sawai rita bugno bukha bai kok sanani musungya hinke ta sadi aro sheleditei noni kebo hamjakdi hinai sawai tongya noni kebo jur khlaiye hamjakdi hinai sawai tongya noni kebo jabardasti khaye amai kok sadi hinai sawai tongya ning asukse hamjaknani musungya hinke tamni le aro hamjago hinai sawai tongba ning asukse kobai bukharinani musungya hinke tamni le riwai tongba nono ang to aro hamjakdi relationship o habdi hinai sawai tongya ble nini life nini marji ta ning hamjaknani no musungya hinke sawai rita sikangno ang nono hamjak mangla khinai abo kaise sikon sakok sanani ba tamo ongba naidi tabuk nang bojala ang bo kosto khanadi ang nono srai sawai riwane tabuk no sawai ridi ning ano sajagya khe ani bo time krei nang bai time pass khaijaknani jodi nang saragya hinke ang sawane khanadi nini bo kaham ani bo kaham tamni hinke je jaga o kne hamjaknai ni bisingo se kono hamjakma gri hinke romdi nang ano tabuk sajagya ang jagai direk sali tongo o relationship o ang simisinono hamjakma riwai tongo nang kheri siriya hinke abono kaisa kok nang asukse o sikon sasa kok no saragya ano sajagya hinai angno sawai risiwane khanadi tinni simi ang nang bai mungsa kre abono final kok break up hinke bayap song norok no ang sana musungo o seri ni bisingtei norok no kebo hamjago hinai propose khaika eba raibai engei norok no kubuni borok bai thepanani naikha afru norok sajagya khe sajagya sawai ridi borok no norok sajagya tetei haino wanchuge babi relationship ya pri barok khai ulor problem phainai abo norok bo kaham kino sawai mano hinke kha khlayo norok bujiwai sawai man khana hinai hinke jodi se ani o sikon sasa channel no tabu bo norok subscribe khaya ko hinke subscribe khai ridi te bell icon no sinai all option no rinani tapokdi norok ni aro sikang no video kotal ni notification soginani bagai hambai।